Ripresa streaming. Ciao, ciao a tutti. Allora, benvenuti, bentornati. Grazie dell'applauso. Ho fatto poco per avere un applauso, però fa sempre piacere. Allora, è una serata un po' emotiva perché è la quarta e ultima di questo spettacolo con i ragazzi del triennio precedente e in effetti era uno spettacolo che doveva debuttare l'anno scorso, a giugno-luglio, alla fine dell'anno, se non che poi ovviamente la pandemia ce l'ha impedito e allora abbiamo deciso di farla ad ottobre. No, lo racconto perché è interessante quello che è successo. Ad ottobre abbiamo fatto la prima settimana di prova, dopodiché abbiamo saputo il nuovo decreto che in effetti non si poteva andare, cioè non poteva venire il pubblico, era stato vietato l'ingresso del pubblico nei teatri e quindi ci trovavamo lì, che facciamo? Senza neanche darci una risposta, che facciamo? Abbiamo continuato con un impegno particolare, insomma, ma proprio di una cura meticolosa dei dettagli da parte di tutti, insomma, da Loris il fonico, a Marco Laudando il disegno delle luci, le scene di Silvia Polidori, i costumi di Silvia Polidori, le scene di Alessandro Chiti, le musiche che chiaramente sono di Viviani ma sono state arrangiate da Paolo Coletta, la mia regia, insomma abbiamo lavorato come e più che se c'era il pubblico in sala. E questa grande passione per il teatro mi ha lasciato un segno, lo confesso, perché ha rafforzato, se mai ce ne fosse bisogno, anche quella, la mia passione per il teatro. Ecco, detto questo, lo spettacolo che state per vedere, a mio avviso, si inserisce perfettamente in quest'epoca che stiamo vivendo, dove la realtà si confonde con la finzione. Insomma, vedervi qui stasera sembra quasi che non è successo nulla, e invece è successo qualcosa. Forse proprio come dopo un lutto, no? Succede, tu lì per lì vai avanti, però poi ti accorgi di quello che hai perso dopo qualche mese e probabilmente è quello che accadrà a noi tra un po'. Dico questo perché questo spettacolo di Raffaele Viviani, Zingari, capolavoro del secolo scorso, e Viviani era un genio, non direi che lo dico io, siete tutti persone di teatro, però lo era davvero, un semi-analfabeta che ha scritto delle cose straordinarie, uno che di musica non sapeva nulla, che ha composto delle musiche eccellenti, insomma canzoni, una per tutte, Bammenella, insomma questo genio è proprio il centro di questo testo, dello spettacolo che vedrete, è proprio nel confine sempre più sottile tra realtà e finzione, tra sogno e veglia. Il primo atto ci racconta qualcosa, nel secondo tutto questo viene spiazzato, nel terzo quello viene spiazzato, quello si è detto nel primo e nel secondo, a metà del terzo addirittura tutti e tre gli atti. Non vi spaventate, tre atti ma durano poco, mezz'ora l'uno, con un intervallo tra il primo e il secondo di 15 minuti e tra il secondo e il terzo di 5. Basta, vi lascio. Buona serata. Canta tu, eh! Hai fatto stutà fuoco! Meno mantice! Io? Ma se stanno cantando pure l'altro! E l'altro non hanno a sciusciare! Sciusciare, eh! Perché ci vuole il carbone, ci vuole! Nene! È fatta sta puletta? No! Dico... È fatta sta puletta? Ha diritto che no! E fammi assaggiare, eh! Mettami un po' con bontà alla lingua! Mi sa fornisce! Guarda come la mira, eh! E poi dice che non è vero! Ma che tiene di bonita che mujer? Ma vede, ma che fosse male! Oh, ma che volete? Io sto guardando la polenta! La polenta o quella che la mescola? Ah, chi? Palò! Palò! State zitto! Ma ci devi sentire tu, diavolo? Chi mi tiene già un po' stomaco? Ormai Paloma è roba sua. Ci ha messo l'occhio in culo. E oggi rimane chi vuole che forza. E sta da soccorso. Te importa, tigo, eh? O dice come si te dà dolore, come si te dà pena. Ma deve essere per forza Paloma. Non ti piace questo? Paloma è una povera disgraziata, come a me. E teniamo la stessa origine, stesso destino, sai? Un diavolo, come se piata a me piccerina, se piata a essa. Che teneva una vecchia che non la poteva campare e l'ha lasciata a essa. E essa se l'ha cresciuto fino a che sta piccerella, no? Ma mo che si è fatta femmina. E chi lo sa, potesse capitare in un'altra maniera, no? Si sarà ricordato che non è la figlia. E è questo motivo che c'è un diavolone faccia sempre chiacchiere che la. Ha fatto chiaro. Avrà visto che marito tiene troppa simpatia per Paloma. Pupè, la moglie non ci può. Non ci può nessuno perché a chi sta da sulla C. Sì! Che gliel'ha fatto chiara dangerosa, pericolosa. Basta che faccia una fattura a Paloma. Mette una capo d'agnello tagliata che forbice sotto litta. Perché Paloma non gamba più di 3 giorni. Si tiene sto potere perché non ci può? Perché non ci può? Non fatta ancora che ce ne è sicura. Ma un giorno che si sarà decisa, ad Aberdeen qua destroy. Tu ricordi che dichetto? Eh? In un gatto. Oh, gatta. Ci fregò una bistecca di carne. C'è brutta fine che fa. Già sta carcassa. Povera cicata. Paloma! Uè! Fatica allora! Hai visto? Mi fa morire fatica a me. Ma si mi troppo. Si massaggia. Un è nero. E va meglio fare. Sì, perché te ne sei, la femmina è chi? E essa, a ramare, in una coppa d'oro, essa, in una reggia, non c'è più. Ma tanto è morto. Forse una figliola, no? E come morire? Ma perché? È una guagliola, ma così non è problema. E tu, come sapere, meglio essa che a me. Sì, Allora è fatto, fammi assaggiare. Uè, Fammi assaggiare, eh. Andate voi! Hai sentito che non si è cotta ancora? Ma tu che vuoi? Non si è cotta, hai sentito? Mo s'afferra. Stata sì! È stata schifosa! Ma schifoso non è. E chi è? È un diavolo. Uè, io? No, no. E allora io dicevo, o diavolone. O diavolo che ci mette la luna. Hai visto? Si apposta pure bene a Paloma, volesse bene a me. Ma abbia collera per te. Perché a me non mi mira nessuno. Oh, bene. Come si proprio come si stessa. Ma che vuoi che ti guarda a te? Perché? Sei brutta? No, brutto no, però. Forse sono magari una zona che... Guarda che zizzo, guarda che pacca! Oh! Sta scemo! Mamma, lasciato io, papà. Facitelo fare quello che voi, se pensate a voi. Oh! Io faccio morire tisica, sta schifosa. Lo faccio venire 40 giorni a febbre malaria. Ah, noi che non bello parlo io. Un bassone che si deve tutti scanno. Un giorno attacca la strafoca. Peggio rezina. Perché? Noi altri non siamo senghi? Ehi, ma non lo facciamo, perciò so peggio rezina. A pulenta! S'è cotta! Cosa stai castagnere? Andiamo! Picchia e cucchiarello, non sta Guarda questa, mangiamo tutti quanti dentro in salatiera. Come il corpo di stella Peggio rezina. Gennaro, e tu non mangi? No, no, grazie, a me la sera almeno un po' grindo pentolone. Mo faccio raffreddare, ma mangi stasera. E che hai poche cose. Guarda, ci ne fa. Oh, si è fatta passare la ferita, da comincia pure bene. Ma dai me! Ma capito, lo so, no. Mare! Papà, Ralla la cucchiara, Gennarino. pronto. Gennari, la cucchiara, vieni. No, grazie, Maria. Vieni a mangiare. Gennari, picchio. Vieni a mangiare. Tu ci capivi. Ma che pulito? Ci capivi, eh? Gennà, Gennà, ma perché non tiene cuore mangiare? Nenne, vieni a te. Ma levo io l'occasione. Non si mangia! Ah, no, non si va. Non si mangia! Peggio rezina. Vedete che sono proprio quando mi andava a cucchiarevano. E allora ti fanno vedere un altro filone. Nemmeno male che si mala famiglia. C'è una ruota lì nel stesso lì. Chiamamo sotto le stesse coperte. Una volta. La camera in the stessa latrina. E mangiamo nello stesso piatto. Ah, chi giriamo la cucchiara nello stesso piatto. E rimaniamo sempre senza mangiare. Mi tengo una fame. Che il padrone ci sta facendo fare una bella cura tutti i mattini. Ancora? Ma noi teniamo quella bella panza, fammi guarda qua, non mi è rimasto niente più. Ma una bella panza, dai. Beh, guarda ci sta, guarda che tetto la mia. Non ci capita già morire. Uno e uno. E su piedi. Ci trasiamo più dopo sta carretta. Stata a leggere io padre. E che amma morire lui. O io. O is. O lui. O is. Bellissimo. Uno e me. E fa me chiamo letto. Eh sì, perché tirando si sente più legge. E poi si arriva e si ferma la carretta. E botto fuoco, la sporta, la seggia. Ma noi siamo signore ma nessuno ogni comune siamo più poveri. Un amore lasciato amore e ogni sapere fuoco. Ehi! Ma una di forni questa la dani, o no? State così. Sta da leggere sto carico. O io! O is! Ti pasca, che gli non pagato un bottella, va, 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 danza. Ma ne parlavamo no? Sta fame che tengo va a finire con mai più, dai, Ma non poco. Ma già imparare un passo che non saccio. Tanto con mangianza non parli più. Io che consolazione. Oh, so, falla contenta, che te costa? Ehi, ti pasca, su una. Ah, già sono. Ehi! Sono. Ah, che bello! Ehi! A perderei contento. E poi dice che non è vero. Ma che vuoi? Mi sto passando un guaio. Oh, tu tieni una fortuna e non la sai capire. Ehi, con cui sfortunato! Hijo de puta! Stronza. Perché fate chiacchiere con papà? Ah, per niente. Per Palomba? Per Palomba. Perché padre t'avo bene. E tu pure, Zennari. Tu pure. Sì, ma se padre te insistavo bene, ah, per dare. Non ci crede, poi. Ti preme assai stufato. Sarei capace d'accidere. Tanto che la femmina te cade. Perché Palomba è come a me. E io le sono un poco padre, un poco frate e pure un poco mamma. E io ho il dovere da guardare. Allora per te è questione di vita e morte. L'ha già salvato. E senta, io mo ti propongo una cosa. Io tengo mezzo per salvare Palomba. Tu? Io, per Gennaro, se è solo per salvare, se è solo un sentimento di coscienza e nient'altro. Maria, ma che vuol dire? Palomba non sarà toccata, manco un capello. Ma tu non la guarderai più, Gennaro. Tu sarai mia. Io? Sì, son carne che mi consuma. E tu, cercata con Palomba, non mi hai mai vista, non mi hai mai saputo capire. Senti, Maria. Guarda, Gennaro, guarda! Valga Palomba no! Sto occupato mi fornarrà, i tale va di intervenire tu ci metti a me. Amarella. Padre non troverà difficoltà, perché son ghia a dicere che ti voglio. E padre per me traveda, si per voiata e o diavolona. Per Marella soia sempre tenuto una tenerezza speciale. Sto fatto un po' d'essere, Maria. Ah no? No. Pensaci buono, Gennaro. T'ha diritto no. E allora Palomba avrà sorta casa merda. E tu, Gennaro, avrai scendere in pila in pila, come una cannella, fino a che non si niente non t'astuta! Come? Sta cosa fatta, ma Gennaro, o te faccio distruggere! Sta cosa fatta? Sì! Ma se le turcite non capite! Io vi brucio, fatto chiamare te! E forza chi te dà, E forza trovi! E varim! E varim! Palò! Palò! Che sta? Senti, guarda! La gente, guarda! Ma da chi? Da tutto quanto, Palò! E perché? Perché ti fanno perdere, hai capito? Ti fanno distruggere! Ma io che ci ho fatto? Non hai fatto niente, hai capito? Però ti prego, non tremare, eh? Non tremare. Perché sto... Tu a che se non le dà retta? E come mi piace, eh? È un bello muzzino saporito. Non le ha guarda più. E mo te lo dico così. E la prossima volta? La prossima volta sono magna. Voleva coppa munna. La prossima volta che fate? Mi partite? Gennari, e se ce vanno ammazzati, te do. No. Non decido manco per pazzia. Una mano in cuore che mi partite. E io vi manca il rispetto. E la sfogo tutta sta rabbia e sta bile che te. È fornuto l'epoca di schiavitù. Noi, ogni giorno, ci accirimmo e fatica. E che ne eh? Manco un cucchiaio di letto. Pasca, noi ci accirimmo e fatica. E vestimmo, guardate, che andiamo ancora come selvaggi, è buio. Facete pigliare e parlo. No, Gennaro. Bravo. E mo basta però. E una volta che basta, la via è larga. Vatti. Hai capito o no? Vatti! Vabbè. Io me ne vado. Ma Palomba se ne viene con me. Con te? E cazzo, buio. Piglio curtiello, Gennarino. Che lei? Perché sti chiacchiere? Per Palomba, mamma, per Palomba! Per Palomba! E capite, se mi piace così! Ognuno 'o pizzo suio! Iammuce. Palomma, eh? Ma tanto che ci tiene perché la tisica. Tanto, mamma, tanto. Io faccio morire. E quando? Fatemi per essa mi maltratta. Avere una regina. Trovami una capa e pecora, una carta e spingola e una canna e fettuccia rossa. Botta una lira in terra e scappa. Se essa ti chiama, non ti aiuta e sputa. Hai capito? A morte. A morte. Gennari! Ma che vuoi ancora tu? Guerra! Guerra! Guardaci! Guardaci! Guardaci, senti. Tu sei un uomo e sei un amico, vero? Io sto cominciando una guerra. Con diavolo, una moglie e una figlia. Questa per me è una partita di vita o morte. E a me mi serve un amico, disposto a combattere, a morire. E per me sta amico sei tu. Io ti ringrazio, ma è meglio se va arricchisce nata. Pasca! Che sta? Vieni, Che vieni. sta? Siete Pasca, Pasca, a me mi serve un altro due occhi, perché quattro ci vengono meglio. E altri due orecchie, perché quattro ci sentono meglio, no? Non naso, non ti senti. Ah, come Non va? naso. Voglio! Vieni, vieni. Vieni, paga chi sta? Ehi, babbo! O diavolo! È ciecato per Palomma, dice che la va bene. Non sapevo. Non sapevi, me palombo! Ma cuore suo, io pure che che pure lo lo sapevo. E quello che non sapete con di Marella si è dichiarato con me, dice che mi vuole bene. Azzi, se sono numero un bacalò. Madonna, peggio dei zingari. Ma io ho detto no, perché Palomma ho sapito ancora mio. E Marella si è incazzata e dice che la vuole uccidere. Guarda, è per questo motivo che mi serve sta amica disposta a combattere, a morire. Oh, per me sei tu. Ma sta amica ti serve a forza, non ne potessi far meno. No, mi servono almeno dei tuoi occhi. Guarda lì. È un bel naso. Oh, allora, E allora basta ci resta qualcosa fa tu. guardaci, o sì o no. Io ti dico che sta Marella te una mamma e tutte quante sappiamo che ella chi è, che ella fa cantare un callarindo di Lo sai. Fa spendo tu una gino casone. E fa tramma sotto lì. È per questo motivo che mi ha dato una mano. Una mano, a poco a poco non ci resta niente più. Una mano a fa che? A sorvegliare Palomma. A sorvegliare, a sorvegliare va bene, ma mo se viene a fattucchiare e fa qualche fattura. Come la sorveglia? E scusa, tu non ne tieni controfattura. E controfatture stiamo fa tatuata. Stiamo a sentire a me che le più fattucciare la fattucciare. Ti ha pigliato buona, la tua. E te muovere perché che la palomma la da mettere un mazzo dai trembiette. E se no la fattucciare l'attacca subito male. Hai capito, no? Un mazzo di trembiette. Niente. E vabbè, guarda giù. Oh. Sì, Ehi, fammi venire tatuata e dinci. Gennarina ti vuole parlare solo solo. Bravo. Solo, solo. Solo solo. Va, Babbo. forza, va. Va bene! Va bene! Ehi, che vuoi? Stiamo a sentire. Vado a tatuata e dice Angela che Gennarino vuole parlare con questo solo solo. Ma già c'era solo solo. Solo solo. Ma no, solo solo. Culo, e che sei solo? Ti hai diritto solo solo. Ma mo che lavoro la contentezza, eh. E va, va, va. Va, va. Gennarino, stiamo a sentire a me che è una femmina per te. Che ha tatuato. Ah, tatuato, sta ancora con la speranza che tu fai capace. Che tu piglia essa. Ma stai pazziando, che lei è buona e ricca. È ricco, non te ne manco l'occhio per chiamare, porca. La scavata di cavoli. E te ne sia, guai che te che è la stessa una favola. Che lo sta chiedendo no? Gennarino, stiamo a sentire a me. I meglio signori si fanno leggere a mano a due essi. Si fanno fa fare carte. Va buo, va buo, Gennaro. Fai poco da tu e paga buona pure io. Ah, ieri, come a Napoli tu che stiva facendo, mi hai detto stamane le fa. Mamma mia. Ti piace? Azzo. E mi ricetta che appena tu unisci questa, mi regala pure una zettera non torcigliata. Veramente? La tua, la tua! Dice che va parla solo con te. Ma veramente? Te lo dicevo io, prepariamo sta lazzetta. Poverello Gennarino, mamma mi ha venuto chiamare con te e da me Vattene! Oh, ma prepara sta Ma lazzetta. che Iatevene. Iatevene! Facenno? Hola, come va? Come estás? Te cominci a convincere, eh? A cominci a intendere che questa non è più vita per te. Non piazze guaglione, un cicchito bonito come te che gli è sangue tutta vita. La fortuna non si fa con travaglio, si fa ingagnando, buttando tutto uguale. Chi campa onesto muore presto. E io mi ho fatto coscienza, eh? Voglio cambiare meglio. Dimmi quanto ti serve. No, niente da solo. Mi serve l'opera tua affatata. L'opera mia? Eh. E perché ti serve? Per Paloma! Per Paloma? Sì, per Paloma, per salvarla, perché si trova in mezzo ai cuori. E poi, la vita mia è a tua. E qua è te, da chi minacciare? Da moglie tu diavolo. Ha fatto chi? Per colpa tuo marito? Sì, perché Marella si è dichiarato con me, dice che mi vuole bene. Che puttana! Ma io ha diritto no. E Marella, sapendo che voglio bene a Paloma, marito, mo vado da mamma, ci posso fare una fattura a morte. Ma Paloma, te prego, sta da salvare. E io la salvo. Ma tu sarai mio. Solo mio. Se no ti faccio pentire d'essere nato. Solo tu. Portale sto mazzetiello. So sette erbe velenose. S'ha da poner nel petto. Si le viene un dolore alla cabeza, e le c'ha da resistere. Vuol dicere che la fattura è stata fatta e che è fattura a morte. Tu dille che ha da resistere. Por tutto il resto muovetti. Grazie. Ma tu saras mio, solo mio, stretta a me para sempre. Solo tuia. A costo di morire asfissiato. Guardaci! Guardaci! Che ti serve? Un pari piedi, Ricci, che ti serve? No, mi serve un cuore. E io sapevo che qualcosa ti mancava. Ne, un mazzetto, qui. E che c'ha già fa un brodo? Mettiti innanzi alla tenda tu chiavolone e dimmi se bene. E se io vengo venì. E lei ha fermato. Come l'ha già fermato? Guardaci, oh che buono che forza. Ma dai, figlio sta forza. Te donchi e va! A chi, Pasqua? Vieni, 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 ti vicino alla carriola e si vede c'è un diavolone, sono nato un bel. Bravo. Ah, già sono? Bravo, Sì. sono. Eh sì, ma siamo a puntata io. Grazie, Pasqua, state accorto, eh. Parò! Parò! Shh, non ti fa sentire, viene un padrone. Non vede, e si bene ci sta Pasqua. Te, c'è sto chi? Parò, mettiti sto mazzetto in piedi. E se ti faccio male alla capa, resisti, stringiti. Ma mi vanno a fare qualche fattura? Sì. Oh, madonna. No, ma con sto mazzetto no. Perché queste sono so sette erbe velenose, capito? E è una controfattura che spiezza tutto e correndo lungo. Sì. Hai capito? Sì, sì. Eh? Vabbè. No, no, noi stavamo su... State zitto, non tremare, che tu non c'entri. Un bacio mi serve. Piglio il cortiello. No. Paloma è a posto. No. A chi sa piglia? No. A chi sa? No, no, vogliate uccidere! Ci chiama a uccidere. O va a uccidere. No! Ne, Gennaro, e mi su protettore, eh? Quale protettore? Hai ragione che non hai mai voluto far scandalo per moglie. No, vabbè. Ma mo, tacciare un coppa a faccia non! No, vabbè. E guai a chi si mette a mezzo. State zitto! Oh, spettro! Mamma! Mamma, esci pure, esci! Oh via, marito! Oh via, che preva la pigliata, ma chi aspetta che quella ietta canuta gli va torna? E sopo? E io faccio? E allora? Paloma è a posto. A chi sa piglia? Hai capito? Paloma è a posto se io con un caffè. Amaro! Andiamoci. Gli adennanzi. I volenti. Facite ambressa. Paloma mia. Io Sono anni che ti guardo come una sola, ma mo sento che ti voglio un altro bene, più potente. E se un padre me lo facesse a Cipro, studiamo loro. Io ti libero da sta schiavitù. No, no. Sì, papà, perché io ti buono. Hai capito? E se t'amo, io morirei lo stesso, gelosia. Me la sa. Meglio attentare a giocare sta partita. Tu prega Dio che vinci e saremmo felici. Guardaci! Guardaci! Ca ci sta pure Pasquale! Pasquale non mi serve. Guardaci, sentimi, chi ti affida a Paloma? Ma tu non le hai fatto toccare, capito? Non le hai fatta niente. Se noi ti accircolato. Accida. Madonna. Poi, Pasquale, poi, Pasquale, fa Ma qualcosa. qua mi impressiona. Palmi! Palmi! Palmina! Palmina, ma che stai? Palomba, che è stato? Ci aiuta a far curtillato le palombe e che sta buscando è svenuto. E tu stai ancora qua? E che ha già fatto? Ma va, mettete in messo. Ma così mi spanzano a me! Allora c'è un po' di gente. Pasquale, tenere ragione, chiama qualcuno, facciamo qualcosa. Ma chi? Chi la ringa te? Chi me la ci... Pasquale, mi fai schifo. No, no, Pasca, Pasca, no. Pasca, Io mi metto paura. disgrazia. Donna Catè, Mare. Che è? Donna Catè, e il tuo marito si è mettita a fa curtellate con Gennarino. E Palomba, por la pora, le viene uno svenimento. Po Palombo fanno curtellate, capito? Palombo! Ehi, lascia stare. Questo è un momento. Dalla bevere chi lo decotta, eh? E controlla se tiene qualche cosa in pietto. Ma che bere che l'animale! Palmi, pigliamelo tu chi lo decotta. Sta come trase un coppo scannatiello, va. Sì, va. sì. Gennaro, detto guerra. E guerra sarà. Ecco, ecco il vicerino, ecco. Dancelo tu questa farina. Sì. Beh, Paolo, questo che ti fa bene. Beh. Su, un altro po'. Che sta sa come rianima. Oh, allora, Ma che bocca che tenga! Ma che mi dà da bevere! Marella, tora fiora, per farti rinvenire, la t'ha data da bere sta roba verde. Che, Oh ma no! che, Oh ma no, me l'hanno fatto! Ma cosa, cosa? È perduta, è perduta! Se mi sa mezza moglie non riamo noi, è perduto tutto qua! Che è successo? L'è svenuta. La partita l'hanno rimandata stanotte. Gennaro, sono tornata. Paolo, Paolo, ma che è successo? Paolo? Anna, te ne sei chiuso tu, sono svenuta. Marella, per farla rinvenire, la che date per sta roba verde. Ma Eh, ma chi è una mazzetta in pietto? Me l'hanno rubato! No! E guardaci, la tosta! E che ne saccio? Guardaci! Guardaci! Sto qua. Guardaci! Io ti avevo affidato a Paloma. Passaggio. Io ti avevo detto guarda. Pasquale. Guardaci, tu non l'avevi fatto toccare. Pasquale. Non l'avevi fatta niente! Pasquale! Che state? Che succede? E ma si vista che spanzo, non hai ragione. Ci sono riuscito. Ci hanno fatto una fattura nera. E io te l'avevo consegnata a te! E io l'avevo consegnata a Pasquale. Ma chi? Chi ne sa? Che passa? Da qua. Ci sono riusciti, capito? Ci sono riusciti! Sono riuscita. Marella, approfittando che la palomba era svenuta, ci ha levato un mazzetto in pietto e ci ha dato a bevere una sbomba. Era da bevere una sbomba. Una sbomba. Una sbomba. Era acqua color caffè. No, l'era verde. Vero che era verde? Era verde. Era verde. E tu? Ma no, ma no. Fattura a muerte. Ma tu li hai salvato. Io tengo la maniera. Necessitano poche sangue cristiana. Ti servono poche sangue. Sì. Guardaci. Pasquale, non che sangue. Io sono anemica. E tu c'hai la fattura. E io c'ho. Datemi un bicchiere. È venuto l'attore. Un bicchiere! Vedete sto bicchiere! Ma che può fare proprio questo bicchiere? Dangi. Oh, mamma che schifo! Però ricorda la promessa. Salvo. Pensa che io tengo il sangue tuo e facete quello che vuoi. Ossaggio, salvo. Mi serve pure l'ogna do dito menigno. L'ogna del dito mignolo. Guardaci, è d'angelo, no? E visto non vogliono tutte cose a me. Oh, datemi un pane fuori. È forte! Non vi come fanno, la stanno là. Ma non hai, guardaci. Palmi, scippa i tuoi capelli, tirali più lunghi. Sì. Ecco. Picchi. A unisce punto a punta. Vogliamo loro, vogliamo loro! Che l'avete fatta? carogna, mantenuta la parola. Piccerì, core mio, piccerì. Accussì finisce sta storia. Pochi giorni di vita le restano e poi rimarranno solo l'ossa. Giusta carcassa. La carcassa. Maronna come gatto. Fatto chiara! Sì, con mio gatto! Chi non lo vuoi tutte queste da corpo? Strega! Rimangono solo l'ossa. Ma se questa fornisce, tornerai pure tu! Tornerete tutto quanto. Un litro di benzina e appicciata cosa! Ma tu teni sta femmina che tutto Mezzo non è molto. E sarà scesa. Allora fatene perlomeno 49. E 56. Con la febbre a 42 si muore. E mezz'ora fa che l'era morto. E mo era suscitata. Gesù, chi le smaniava, parlava essa sola. E quello avrà toccato 40 e mezzo, 41 di febbre e se n'è andato in delirio. Ma pure ieri sera parlava e scomperava, eh. E poco fa addirittura mi pareva un pazzo. Diceva parole contro a me. A me. Che me l'ha cresciuto. Lo voglio bene come a un figlio. Ma non ha parenti qua? No, signori, tiene a noi. È come se fossimo genitori. Ce l'affidai da esso quando era piccolino, vedi? E pure della figliola là, la vedi? La palomma. Ce l'affidai pure a esso. Sono io che me l'ha cresciuto. E come voglio bene a figli, ma voglio bene pure a lui. E che sto ponne dice, eh? Sì, signori, in verità qua è come se fossimo un'unica famiglia. Una famiglia. Ma io una chiacchiera, eh? Una discordia. Sono andata a vita in santa pace, voglio. Facendo cosa si dice? E come si dice? La vita da zia. Sì, sono già esistenza. E quando uno e noi ha tenuto loro capo, l'altro tutto attorno, malato lo stesso male. Oh, va, malattia è sto giovane, sono 3 giorni, dottor, che nessuno fatica. Non si dorme, non si mangia. E quando eri lo stesso buono almeno fosse niente. Se sapesse, signor, che buon figlio. Sì, grande trabajador. Sì. Come? È il lavoratore. Faticatore. Sì, è affezionato con loro. Altro che padre e mamma. Capo, come si è pigliato sta polmonite? Chi ne stava buono? Polmonite galoppante. Oh, guarda, sì, che è un di galoppante che... Galoppante, non so. La galoppo sempre. Oh, madonna mia, signori, c'è sta pericolo. Certo, è grave. Se non ci sono miglioramenti entro fine giornata... Pote pure morire. Signorina, fidanzata! Mi dispiace. Sapesse come la chiamava durante la freva? Dottore, diceva, palomba è su tanta mia, ha girato sangue mio, va salvare, ma sono tagliata una vena. E che sei dietro? Facevo nome, tutto quanto tu. Che ti affronta, non so che parole. Papà voleva uccidere perché diceva che papà si voleva pigliare a palomba. Dottore, a me diceva che aveva fatto la fattura a palomba, papà morire. È vero, signoria, chiamava me per ce la falle, va. Tu hai la salva, tu hai la salva. Con me ci arrivava a morte, dottore. A me mamma l'ha chiamato 200 volte. Ogni cosa la voleva da me. E volevo sangue, volevo l'ogni. All'ultimo a tutti voleva essere tirati i capelli che loro. Signori, parlava come se fosse stata mezza a tanti nemici. Ma voi dovete capire che quello nel delirio della febbre fantasticava. E anche il più piccolo dispiacere intimo lo vedeva ingigantito. È per questo che chiamava a sé sempre le persone più care. Ma quello che chiamavi più era Palomma, eh? E tante volte ci avete illuminato sto bene che mo' è stato per una fine, eh? E perché parla così? Perché? Perché? Lasciate, papà, che lo tutto loro non ragione più manche. Signori, un po' che rispetto, eh? C'è stato veterinario. Ma come veterinario? Il dottore! O veterinario è chi lo vuole l'animale. O viene per i cani. Dottore, scusate, questa è una zinga. Sento chi parla. Vabbè, io vi saluto. Dategli questa bevanda e cercate di portarlo in un posto chiuso. Cacca, mezza ventilazione, che sto morgan presso. Ma se io portassimo all'ospedale! L'ospedale non l'accetta. L'ospedale è per i signori. Per le persone che possono pagare. A voi ci vorrebbe una forte raccomandazione. E chi va a fare? Questo è un provvedimento che va preso subito, altrimenti l'ammalato se ne va. E io andrei. Arrivederci. Sta dopo. Arrivederci, sta dopo. E dottor, voi non avete tornato? No. Signori, la malattia è chi? Ci ha rovinato! Ho detto, dottore. 3 giorni attorno a X, per non si dorme, non si mangia, non si fatica, non si consegna. Signori, non c'è squadra, che non si fatica, non si fatica. Non ci stanno neanche i soldi per accattare. E manco i soldi del papà. Meno male che contro voi, così carità te. Ma si capisce, che sei andato dottore, ma se vuoi. E chi se vuole? Io la visita l'ho già fatta e voglio essere pagato. Signori, come tenete faccia, tenete pure cuore. E chi lo povero figlio che ti ha perduto al lato mondo, prima Priarrà Dio per voi. Priarrà per voi? Eh. Oh, buon figlio, a me non mi è morto nessun figlio. Ma che sei? Oh, ma che ne sa? Ci date spendere come mi regalate. Oh, perché ho niente che da ieri pure così o papà. E perché quello dell'altro ieri non l'abbiamo pagato pure così? Tu cagnato non miedo con io. Certo, voi ci tornassero pure rimane. Io? Mannacci! E pigliate l'indirizzo, sì. Tutta sta confidenza! Oi, occorrendo la manderemo a chiamare. Chiama! Ma chiamavo una coccorulla. Chiamammo tutti qua! Facciamo un consumo! Signori, che medicina? Volessimo pure medicina? No, per carità. Ma dico, sanno accattare su. Ma si capisce! Se un signorino ci facesse un favore. Devo che accattare io? No, quando mai? Voi siete da sulle soldi per l'accattare. Ma ci non conta. Facite una nota! Tre giorni attorno a Is, non c'è norma. Non si mangia! Fatica, non si consegna! E questa è la canzone! Questa me la faccio sentire. Vincenzino, Vincenzino! Ma qua Vincenzino! Io mi chiamo Benedetta! E tenetevi queste cinque... E Benedetto Pozzese! Forza capacità, voi e che la bella mucchiera che sei! Donna Filomena, no? Filomena! A sua Carmela! Maria! Francesca! Maddalena! Ma che dite? Io non sono come gli altri! Una vissima ingarratura! Bambì, come sono brutta e malatina! Signorina! Dateci pure quello cosa che misurate. O termometro! Ah, così per il se aumenta. No, quello costa 12 lire! Oh, che bel fa! Guadagnate tantissimo! Ma che strofina! E non posso mai servire. Quando trase in America in una casa da distrugge. Che distrugge! Io non ho già avuto niente! Ci ho già messo riest! E mo l'ho già distrutta pure! Ma io dove? Se avessimo voluto papà, una decina di lire non bastava. Una decina di lire, ma noi non stiamo al corrente dei prezzi perché ne pagavamo, ma poi i miei ci sono sagliuti da ricco. Dai, 12 di aprire il termometro! Sentite a me, non lo servizi di questo giorno. E al dottore vai l'emosina! Uè, si sceta, si sceta! Gennaro, zitto, che stai scetando? Gennari! Si manuia! Ci conosce? Come ti senti? Ci conosce, sì. Che ti sei nato? Non sa che imbroglia. Ah, è la freva! Oh Gesù, ma così naturale. Ma io mi sono tagliato una vena! Ma stai cercando una ferita! Lascia pure, stai facendo! Tu hai mangiato tutta la notte! Hai parlato più tu che San Pietro! E c'è detto un sacco di mala parola. Ma Paloma, a dove sta Paloma? Vai, vai! Ma li sentite, li sentite? Appena io apro l'occhio chiamo essa! Quando so bene. Ne, a me però mi voleva uccidere, A me mi voleva fa guerra! E a me voleva un coro, fai che te la curatella! A me diceva che aveva fatto una fattura a Paloma! ne. E che io me la volevo pigliare. Pure di suono si mette a paura che si arroppa! Ma che ne sacci? A me mi è parso come se tutto quanto mi fossero stati nemici. Nemici? E invece... Aveva chiamato dottore? Sì. E chi le dà ieri? Eh no, quello di oggi! Che non paghiamo a spese, Gennarino! Ah, avete trovato un altro medico? Sì. E carita? Che tiene la polmonite. No. Galoppante! E avresti stata parte più riparata perché qua c'è stata troppa ventilazione. Sì. Avremmo urtato noi. No! Che? No. E mo quando viene nata voto medico? No, N'ato ce ne sta ccà, 'o chiamammo rimane. Com'è? L'altro mese ce la vai a cercare fuori. Guardaci! Guardaci, va a pigliare ste medicine, va! Pasquale! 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 Va pigli in medicina, va! Va pigli in medicina, per favore. È meglio che scucchiate presto, la campagna fuori, ah, così non ti sento! Ma non ci posso io troppo mangiare. Ya, va, schivamo noi, va! Oh. Paloma mia. Paloma. Ma perché chiagli? Allora vero che sono grave? Mo saccio, mo sento che sto male. No, no! È che Varisto sta una parte chiusa perché qua c'è sta troppa ventilazione. eh. No, qua sto buono. Ma può essere che sto più male ancora. Ti prego, dammi un sorsino d'acqua fresca. E mo che è una bevanda? Guarracino l'hai chiusa a pigliare, eh? Amore mio, noi ci avessimo fatto tanti belli progetti, che ce ne scappavamo, lasciamo la carovana, il diavolone, e ci sposavamo. Io ho fatto che notte e giorno, e tu, sempre vicino a me, eh? A mi sostenere, a mi confortare. Ti prego, dammi un poco d'acqua. Poca, eh? Bevi poco. Sì. Ma che te sono nata che smaniava sempre? Ma che ne saccio? A me mi è parso come, come su diavolone. Ci avessi avuto un'intenzione con te. Con me? E io sapevo che ti volevo difendere a costo della vita. E poi la fattucchiera ti aveva fatto una fattura a morte. E io sono chiuso da tatuato per te la far levare. E poi Marella. Marella. Pure Marella si è mise contro noi. E io ti giuro lottavo, lottavo contro tutte quante. E pure in tuo sonno pensai me ne fuggi con te. Te prego, tengo sete. Ma mo è bevuto. Come coscia. Che ho già provato quando mi sono svegliato. Io ti tenevo in le braccia, ma no, finalmente tutta mia. E poi, aprendo gli occhi, sto lietto. Avreva morte. Shh, no, no. A morte, mo sento. Che sta bevando? Guardaci. Che sta bevando? Grazie. Oh, Come stai? vive un po' che bevanda, eh? Come coscia. Grazie. Guarda. Senti. Ti prego, guardami Paloma. E perché tu non te la puoi guardare? E per quanto tempo mi posso guardare io? Hai voglia! No, turista. E io me ne vado. Ma tu non tieni niente! E allora facciamo a caglia. Tu dammi la salute tua e io ti ronco la mia. Gennarino. Hai visto? Perché ormai la vita mia non serve più. Ma volevi a me? Tutta una vita a soffrire. O vento, o freddo, la stanchezza, la fame. E io mi pensai, mi sono fatto grande, mi sposo a Paloma e me ne vado. E mo, mi sono fatto grosso e la già morì. No! E t'ha già salvato per sempre qua, ma non mi sti zingari, ma non diavolone. Non dicelo, no. Ma tu sarai buono, ti sposa e te la porto! Guarda, allora speriamo che dopo chi te ne vieni pure tu. Ti sei fissato? Mi sono fissato. Come si sente? Insomma. Che sta bevando casa pigliata? Dove è cattato? Da nessuna parte. L'aveva preparata moglie, posto dici che è miracoloso. E a 5 lire lo miele. Stanno qua. Bevanda gratis, le trasco pure Oriesta. Peggio dei zingari. Niente, mangia. Tu non vai a mangiare. E l'appetito chi mora? Sei una pazza. Che può fare? Può fare venire una malattia. Bravo. A così morita unito, fai compagnia al lato muro. Ma voi ci avete cresciuto e parlate così? Ma va bene. Tanto va bene. Sì, tanto. E si moresse? No. È brava. E che bella riuscita che mi hai fatta, eh? Vent'anni 'e mangià perduto. Ma ve l'ha già fatte i servizi. Come no? Come quello che mi facesse quando teneva 13 anni. No, zitto! Ce lo dico a Gennarino. No, eh? no. Se poi ce lo dico a Gennarino, ce lo dico a tutto quanto, ce lo faccio sapere a tutto quanto. Moglie, moglie, ma lo biscio se ne va a fare il culo. No, vabbè. E Gennarino, poverino, quando sa come t'ha chiamato, si la vuole ancora bene. Mi vollerà più bene assai. Come no? Carogna! Uè, uè, Gennarino! A 13 anni ti sei picchiato! Ma che capito, Gennarino? Oggi capito tutto! No. Oggi capito pure, tu ti sei cresciuto e mo te la te! No, Gennarino! Ehi, e tu stai buona di salute e io già morì! Gennarino. Lasciami! Sono stata una vittima, Gennaro. Per 10 anni, ma no! 10 anni mi ha detto che mi volevo bene e tenevo peccato dentro all'anima! Gennaro. Ma io me ne ero accorto, me ne ero accorto di una simpatia nascosta, ma mi pensavo, e deliri dalla freva, ma mo sono sveglio e non è deliri, non è la freva! Io la gennise! La gennise! La gennise! Aiuto! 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 E sei menata nata volta in doietto! Stai sbagliando! Fatti morire! Fatti morire! Ma che si è pigliata che la bevanda si è infugata a fretta! Eh già, a bevanda, a bevanda! Eh, ma tu come l'hai fatta sta bevanda? Ehi, e come la mamma? E sappi certo la scamazzare con una coscia non gli frega. Doi coach! Ma che te pozza nacci, tra tu ce ne avrai messo un mesuriere! Ma quando mai? Ma che stai dicendo? Ehi, Che sto che stava una bellezza adesso! La bellezza è che sta bevanda l'ha rovinata, ne! Gli ha chiamato Domenico, guarda... Oh mio! E io c'è questo carabiniere, perché sennò chi lo porta qua? Ma perché? Perché? Perché quello invece ti aveva visto e ti ci ha rifuso 5 lire o termometro. Dai, c'è mattino di domani, di dopodomani, no? Guarda, si chiama, chiama tutte e mie solo paese. No, no, non chiamate nessuno, non chiamate denaro! Ai, guarda no, non ce l'ha papà E niente. ce ne tornano pure loro. Cammina, facete a presto, forza! E bravo, che si prima m'accina e mo mi vuole salare! Ma chi l'ha accisa a chi sta? Oh, parla! Zingaro! Ehi, ho chiamato zitto. Perché non so zingaro! Ho 13 anni, carocchio! Ehi, che ha fatto a 13 anni? Che hai fatto? Ehi, l'ha fatta a 13 anni! Allora, Ma che ha pulito tutto quanto? Chi sta parlando la freva? Uè, perché è stato tutto quanto attorno a Gennaro? Ho avuto una tanta Se l'ha menata bascio io. Sta spagnando, ce l'ha venata poi conmigo! Lasciato stare un poco quieto, Esatto. va! Ya. Lasci, Scusa, lasci, forza. sono malata da sta su. Esatto. Una persona al massimo per chi se avesse bisogno di qualcosa, ya. Camminate voi con sto bastone! Vieni qua. Sienta. Sì, ma qua ta sapere sta cosa. Tu, Padma, Gennarino e io. Che cosa? Non lo sai? A Gentisa poco fa. Pure tu? È brava. E pensa che io mi sono sempre sacrificata per te. Non è vero? O può negare? O può negare che quando eravamo creatura, a quando pazziavamo assieme, ha sempre tenuto una grande simpatia per Gennarina. Che vuol dire? Che voglio dire? Non lo sai, Palò. Non sai niente. Non lo sai che crescendo ha unito sta simpatia guagliona e è diventata un'altra cosa. Ma che ci vuoi fare? Gennarina niente. Arriva soltanto a Paloma. Soltanto a te. E tu sai pure che io, soffrendo che la ragazza sofferta, mi sono stata zitta, mi sono sacrificata. E perché, Paloma? Perché mi sono sacrificata? Se tu eri femmina e padre! Ma non è- Zitta! Sei una bugiarda, sì. Tu l'hai ingannata, sto povero giovane. E come ingannata essa, Palò, è ingannata pure a me. Ma come si dice? Che le che non si fa, non si sa. E o Pataterna ha voluto che Gennarina e io conoscessimo tu chi sei. E mo sapimma. O sapimma. E perciò sai che ti dico? Tu che non ci stai più buona. Per mamma, per essa. Per me, te ne vai. Sì, stanotte. Siamo a quattro a sapere sta cosa. E sto fatto ha da passare sotto silenzio. Nessuno, nessuno t'ha da guardare, nessuno ha da sapere. Patema, patema se levarrà sta spina dall'anima. E Gennarina si sanerà. O sanì. Zitta. Niente ammuina, parola. Io manterrò il silenzio. E come si dice? Eh? Hai saputo sta zitta per tant'anni? Per 10 anni hai saputo fingere. Fingerai per un'altra mezz'ora, ja. Ma va a mangiare. Va. A Gennarino guardia, va. Beh, Palò. Ti hai saputo sta zitta per tant'anni e mo ti vuoi tradire? No. Va a mangiare. Va. Vattene. Vattene. Va. Palomma mia. Palomma. Ancora. Ancora Palomma. Ancora e sempre. Ma non l'hai sentito chi è Gennarino? Eh? A 13 anni, povera disgraziata. Già. Non capiva, povera animetta. Però l'ha capita che sapeva sta zitta. eh? Per paura mi perdo. E mo non t'ha perduto. Sì. Oh, m'ha perduto. M'ha perduto per sempre. Ti perde perché tu muori, Gennarino. No, t'ha da perdere viva. Tu camparrai, camparrai per me, ti sani. Guardami, Marella. Tenisse vicino un morto. Roba tutto quello che hai sentito. Roba tutto quello che Palomma ha fatto tu a vuoi perdonare. No, perdonarlo no. Ma scordarmelo mai. Ma è stato pato. A 13 anni. Te l'ha nascosto. Per paura di perdermi. E tu vuoi scusare. Sì. In punto di morte. Ah, perdono. E allora muore, Gennari, muora! E portatelo con te in da fossa! È stato buono che t'ha evitato sto schianto! T'aiuterà a morire più ambressa! Questa freva maligna che t'ha rosica l'anima, come t'ha rosica e carne! Va vita un frascetà, tutte e due, tu e Paloma! Come son frascetà cassa sotto terreno! Che sta bene! E vaffanculo! Che cafona! Ma è Trasi, dottor, trasi! Gennarino, l'ha sputato pure la mogliere, venite, venite! Ma qua mogliera? Io sono la farmacista! Ah, scusa. Dottore, allora? Che cosa? E come che cosa? Ha cominciato, eccolo. Ma non ti pare un ieri che da ieri? Poi, vero. Ma voi siete già stati qua? Io? No. Ah, perché l'ammalato è stato già visto da altri medici? Ma hai voglia! Ma visto perché sfizie miei che ne passate da qua? E nessuno ha indovinato la malattia. Tutti quanti? Come? Tutti quanti. E a me che mi avete chiamato a fare? Ma sapete com'è? A noi ci piace cagliare. Se no malato se secca. Ah, sei secca! U volete fa variare un po'! Ehi, ma con chi l'ha? Signori, cuti a freno, cu fa parlare. Zingaro! No, quello ce l'ha con me, mi sta insultando! Insultando, dottore, questo è niente, su. Se avessi parlato i medici che sanno sentito. Ah, sì! Dottor, a temperatura. Già. Qui è elevata. E il polso va veloce. Ma che è stu vento? Ah, la ventilazione qua! La ventilazione? Sì, era lei. E come faci? Faci. Ma sentite, ma tutti gli altri medici si sono trovati d'accordo con la diagnosi della malattia? Sì. E che tene? Che tene? Ah, richiedi da lui. E non va che ne sa? Voglio morire! Voglio morire! Ma lo sentite? Voglio morire! Ma che mi avete chiamato a fase? Che sto voglio morire? Ci facete perdere tempo? Oh. Dottor! È morito, no? Facile qualcosa! Una parola! Ma che è venuto a fare, mo, Cristo? Chisto? Chisto? Chisto, chisto, miere! Ma poi scusate! No, ha detto chisto e chisto! Signori, scusate, chi se l'hanno fatto impazzire tutto la miere? Allora ci vuole cammise forza! Eh sì! Dottor, tu mi vuoi sanare? Io ci sto provando! Tu mi vuoi far campare, tu mi fai soffrire ancora! E quando mi cambio e soffro, non mi picchio con te! La picchio con me! Perché? Brutta gente! Dottor, andiamo in genere! Io già morì! Ah, già morì prima stasera e chi sta? Ancora tu stupisci! Chi sta mi vuole sanare? Io già morì! No! Chiagnendo m'ha abbracciato e m'ha detto: Addio, non ci vedremo mai più. Dimmi da già i mo! Mo subito! Trova Palomma! Io non è che Palomma muore in amnesia! Lasciami! Si nato sprano! Siamo generatore. E guai a chi s'accosta. Dottor, trattenetele voi! Ma fammi aspettare! Ti aiuto, marito! Che te la chiami? Ma chiama marito, ma va! Basta, basta! Ma voce cazzo siete venuti a fare? Qua la temperatura è salita alle stelle! Ma che tena, che tena! Guardate voi, la vita sapere buia! Dottor, termometro! Oh, termometro! Ma perché la lomba si è negra? Che ne sa? Ma che la lei gli voleva così bene e l'ha lasciato così? Innamorato e innamorato, che si è ammalato, se ne aiuta! Peggio regina! Io voglio Palomma, è la mia! La giurizia che moveva, sono venuto a chiamare! Ma è, un dottore ci ha messo il termometro! La febbre le è salita. E visto Palomba? Uè mamma, va pure tu! Eh sì, voi l'avete fatto il camerellata! Non spieghiamo perché! Ma che faccia dice mamma? È stato buono che se ne è chiuso, speriamo che non verrà mai più! Io non ti capisco, eh. E patata, a Rossa l'hai vista? L'aiuto a trovare issa a Palomba! Come? E qui da tu Palomma? E questo mi vuole sanare! No! Ma troppo termometro, eh! Vita, ne teniamo un'altra! O tenim! Ma che ci c'è? O tenim, andiamo in cena, dottore! Ma Palomba ha fatto chiacchiere con qualcuno! Ma allora perché l'è andata via? Non lo saccia! Oh, basta, non lo voglio! Ha rottonato termometro! Ne teniamo un'altra ancora! Hai capito? Bravo, no tenim! In farmacia! E valla a pigliare! Ma che serve? Capo, sto fatto non si spiega, ne avere, dottore! Ma che hai fatto? No, dico, sto fatto che la palomma se ne aiuta, non si spiega. Ma chi è sta Palomba? E a me che me la fotta! Scusa. Sei Pascal! Ma Palomba t'ha detto proprio non ce la rimma più! Ah, ricca proprio così. E non ci ha chiesto perché? Ma come già giochi? E carita! Ah, ricca Che sono portato io? Ma chi stiamo, mamma? Che freva che no, dottore? La freva ti Che sta mi ha scassato due termometri e mo io già mi hanno dato pigliato dietro. Vabbè, dottore, mica vediamo che c'è combinato. Tu sai! Facete male! Tu sai! Parla! Ah! Parla! E parla! Ma da che ti riga che mi mette a paura? Palomba! È stata femmina e marito! Do diavolo! Peggio regina! Palomba femmina e patata! Tocca avrei termometro. A 13 anni. Poco fa l'ho saputo io. E sono stati mamma. La città vattene. Noi là, noi. A 13 anni, eh? Eh, A 13 anni ti sei picchiata, eh? Chi ha parlato? Chi ha parlato? Cennarino? No. Faccio parlati io. Tu? Eh. Casta o termometro. Vediamo, dottor, coraggio, coraggio. E rimma si rompe pure chista! È arrivato dottore. Dottore, amma, ha misurato la freva. Dottor! Dottor! Dottore, dottore, mi sta chiamando, andiamo. Dite, dite. Voi che dite? Di che cosa? Di quello che avete sentito. E cioè? Sta storia dello diavolone con Palomba. Dottor, sentite me, avvicinate, qua non pigliate Dottore. Adesso andiamo, venite con voi. Scusate, ma non ho capito. Oh diavolone, no? Una guaglione di 13 anni. Che dico? E dico che se questa storia è vera, questo diavolone deve Deve essere proprio un mascalzone. Sì, fa veramente schifo. Un maialone mai visto? Zitto voi! Oh, vero, dottore? E perché? Perché? Sedurre la ragazza che ha allevato con una moglie e una figlia zitella. Diamine. Ah. E voi per questo motivo dicite che hai un maialone? Un rifiuto dalla società. Mufatente. Una latrina. Non me merda. Una chiavica. Vabbè, ho capito. Chi se caga è frevatè. Ma chi? Gennarino, dottor, chi? Ah, sta malato. Non sono ancora passati 10 minuti. E già te vedi con il termometro al guardino. Eh no, scusate, chi sto terzo non voglio portare io. Oh, manna la farmacia. Dottor. Io non devo essere pavato. Saprisco io. Ah, voi volete essere pavato. Ma non ne so. E se la malata non guarisce? Ah, devi guarire prima. È logico, dottore. Si che sto muore, ya ci gettati i soldi. Ma io la visita l'ho già fatta. Basta! Cacciate a me! Ma come cacciate? Dottor, inutile che insistite, chi sto sistema nuovo? Studiate bene. No, ma ci fa così, andiamo. E tutto l'altro niente, c'è pure così l'avete trattato. E possiamo dicendo, peggio, ma molto peggio. Il stamattina manca avuto niente. E ha cacciato pure i soldi del medicina. E chi lo era pure abbuscato. Andiamo in giro, dottore. No! Io da qua non mi muovo, se prima non sono pagata la visita. Ma voi lo sapete da chi dovete essere pagato? No. Un diavolo. Pure! Pure la sfortuna di avere a che fare con quel farabutto. Dottore! Ma voi lo sapete un diavolone chi è? No, non lo saccio. Oh, vero, non lo sapete. E non ho mai avuto il dispiacere. Son io! Ehi, sì. Voi? Proprio voi? Son io chi lo fedente! Allora no. Ho rifiuto della società, la chiavica, la latrina, son io maialone! Signor diavolone, ma io intendevo... Caritto! Ha già detto andiamo in giro, dottore. Sentite chi se che freva te! La freva. La freva muove da vedere la mia questa giù. E poi pigliate voi dal nome, andiamo. La già fa scontare quelle che mi detto, dottore. Venite! Andiamo! No, sta morendo, sta morendo! È morto! Buongiorno. È morto! Ha ferrato diavolone! E il suo peggio nemico nostro! Il che ci sfrutta, che si mangia tutte le fatiche che noi facciamo! Ma è ancora l'epoca dei zingari questa! Dei carovane, dei capotribù! E voi ovvero vi pensate di indovinare la sorte? Ma voi siete povera gente che fatica. E se indovinasse la sorte, saparisse la vostra invece no. Voi campate così, giorno per giorno scuro. Vi stanno così, per vi far pigliare per zingaro. Se no manca per zingaro vi picchia. Io vi prego, sentite a me. Ognuno di voi trovasse la maniera per campare come tutta quanta la gente che fatica, ma senza un padrone che comanda. Come a me, che mi ha faticato sempre la vita mia. E capisco, e per questo mi date. Ma dove dottore? Il dottore se ne chiude. E come facciamo? Gennaro! Per me c'è sta più speranza. No! No, ci penso io! Ci faccio l'incantesimo, faccio rinvenire! Ma come non ci ho già potuto fare niente io, cufato? Io pazzo fa! Ma tu sei pazzo, vai! Sì, sono pazza, sono pazza! Ma non lo posso vedere morire! Ma voglio bene! Voglio bene pure io, che una vita mia! Gennaro, Gennaro! Gennaro! Oh! Gennaro! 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 Paloma mia, ti vedo, tutta vestita bianca, quando asciuga, quando asciuga, quando asciuga. Chi ste zingara se forma mantice qua per le pecore pesce fuoco vicino a Cuni e padre un strommolo radi e trebbete ma un lucro è poco. Magnano e dormono femmine e uomini senza far scrupolo peggio bestia quando viaggiano fanno uno carico gente scartoffie in coppa carretta. Uno s'addobba che ha portato in fuoco, nato che scava se me ne agevola, buttando traino, magnano povera, per l'aria cavera se scappa che età. Ma cosa zingaro na nenia, qualcuno è l'uomo c'è piazza o bassa, chi porta in rete una rabbia romana, che scunocchio sguardo che me che passa. All'alba arrivano, l'est s'accampano, pudenne sproccole e fuori città. Chi le che passano presto si fermano, guardano e dicono che non vedrà. E chi se zingara vicino a Angunia, padron e strommole, ma un è poco. Paloma mia, Maronna, come sei bella! Quando l'hanno aspettato questo giorno, guarda, hai visto? Ma io, avete visto, ci siamo sposati, eh? E non siamo più zingari, guarda! Non lo sapete voi perché mo veniate, ma noi mo ci spogliamo e gli zingara sotto. Andiamo, andiamo, facciamo presto, partiamo. Muovitevi perché in un momento nato può tornare a volare. No, io già salvato pure voi, già tengo piano. Venite, venite, sentite, forza! Forza! Allora, le femmine si attaccano con Marella fattucchiare e dongo fuoco a tutte cose. E tu? Io? T'affierri con il diavolone. Ah, chi? Chi non è spiritoso? No, chi non mi spanza. E se ti spanza, ti spanza, che sa uè? Ah, uè! Ah, qua uè, ragazzi, siete ci vanno di malletto. Pasca, avete a fare conto come se stesse partendo per il fronte. La guerra è dichiarata e voi siete stati tutti richiamati. Ma sta esercito ti serve a forza, almeno mi potessi riformare. Ehi, ha già fatto la mobilitazione generale. Oh, ma che cosa vostra? Avete preparato? No! E a che aspettate? Avete capito no? Che ha cominciato il fuoco! E che sparano in granate? Le granate, sì! L'accampamento mo, prima di mo sarà un brasiere, tutto un brasiere! Un brasiere! Ehi, guarda! Ehi! Piglia stagnere con petrolio! Ehi! Stagnere con petrolio! Ma che può fare questo petrolio? Lascia! Ognuno di noi ha essere una miccia! Guarda! Ma perché mi chiami sempre mamma? Perché? Perché queste sono cose pericolose che non possono fare, femmine! La già fai io? Ehi! O petrolio sta cagando. Oh, io voglio, guarda, levo copecchi e meno petrolio in coppa, tengo tu diavolo. Sì, che io tengo sete. Buono poco d'acqua. Guarda, vieni, siete sangue, vendetta e giustizia. Guarda, da oggi in poi, tutte quelle che ci guadagniamo che fatica nostra, o spartiamo in parti fuori, ma senza nessuno che ci sfrutta, ma ci vuole coraggio tutto quanto per poter riuscire. E allora sta accorta a chi? Ehi, che sta accorta a Guarracino. A te. Palmi, e te ne parla marito? Ah, una volta sì, una volta no. Ma perché lei dice sempre i fatti miei? Legge peisse se lo mettete. Su piano non riesci, un diavolone con te si ascolta. Con me? Chi? Io diavolone Marella ha fatto chiaro, che ne ha morti solo con te. Pure tatuata t'odio perché ti sei sposata a Palomma. Ah, ricordati che quella te no sangue tuo e ne può fare quella che può. Ne basta una goccia che ne mena in canna una gallina e tu ti diventi una pollicina. Povera te, che tacci! Bravo! Avete fatto sposarezze sotto silenzio e qua complicità è siccarone. O lassa a Paloma o te spanzo. Amore, amore, fermate! E se tenete coraggio, voi e essa, venite a vela pigliare. Ah, sì? Ma no! Ma che è sto fatto? Oh! Non mi posso più muovere! Ma io non mi posso muovere! Ma che ci sta la cosa? No, no, no! Eduardo, non la posso lasciare chiù, ci siamo sposati. Chi le famoso l'hai sposato? Oh, fi, stanno ancora vestiti compari. E Palombo! Arrosta. Ma ci ha fatto il diavolo! Sì. Ci ha strappato la rinda e braccia ancora vestito da scusa. E poi ci ha minacciato a tutto quanto e ci ha detto Anita bella via! E ha suscitato. Sì. Statuato, prego. Se mi vuoi bene, salvami Palomba. E se no trovo spurtusato. Muoviti! Trase rirendo, e rire sempre, rirendo sul lamento di sarme, o curtiello rotti a vulone diventa ricotta. Va, io penso a lo che resta. Vabbè, Tatu, a già ridere. Sì. Devo ridere. Sì. Ma chi è che mi afferra le braccia? Chi è che mi tiene in capo? Ma giù, non ci posso credere, un diavolone è rimasto come a me inchiuvato in terra. Ma non è vero! Statua! Maronna, ma c'è potenza che tieni tu, eh? E mo tu, che t'ha già dato per quello che hai fatto? O sai, e a essere mia. No! No, ti prego, questa è l'unica cosa che non può essere. Allora io ti torno anche in terra. No, ti prego. Allora 10 minuti per replicare. Tatua! 10 minuti! E poi, chiamo allegro, forza, tutti quanti, chiamo me, forza! Guarda, ti prego, appicci questo fuoco! Scusate, eh? Non può lasciare più. E mo viro che sarà essa che te lascia a te. No, Fattuccia, perché noi ci siamo sposati! Te lassa. Perché mo proprio? La già mi sono veleno in te cervello. No, Un veleno forte come botte martiello. Ogni colpo cavo, e sto di sempre più assai. no, un po' testo perché mi vuole troppo bene. E sei stato marito ma 13 anni. Carogna! Ehi, chi ha avuto l'offesa sono stati io. E mo mo vedo. Oh Palomba, ti ho disprezzato a figlio, ma che ne ha pigliato una malattia. Ma oh Palomba, marito mi ha disprezzato tutta la vita a me. E mo essa cambarrà senza affetto. No, Da questo momento schivarà tutta la gente che si vede attorno. no, no. Ci ha messo veleno, rinde cordo Roberto. No, mi prego. Tu più sotto la vai. E che? Chi te disprezza! No, ma perché a me? E io che mi pensavo? Mi sono sanato, mi sposo Palomba e mi morto. E ta si sposata. Ma sa cura arrapato, ma... No, Mare, perché padre ti sta inchiudendo in me. Chi è stato? È stata da tua. Sempre essa. Sì, ma che la ritta che si entro 10 minuti, Gennarino non sa piglia. E se sceglie il diavolone e che la zumba ancora. Ma sì, e allora sai che ti dico, Gennarino? Si tra 5 minuti non ti decidi a scappare con me, io con un raggio solo in una rastula e specchio ti paralizza senza. No, Non ti faccio essere più uomo. No. Tieni a palomba innanzi e vira a mamma, ma poi ti pare che esso te la liscia, te la strigna, te la vasa e chi le pata, ma... Ah sì, e io a padre ti ci sputo in faccia. Guarda meglio, t'accerta sei sicura e palomba, la carezza, la liscia e zizza e stai toccando a guarracina. Dai, guarda quella roba qua. Poi t'appare vestita e sposa, allora spunta in pietta e spoglia a Pascale. Ok, fai sta fuori. E quando finalmente ti pare d'essere libera, che ti sento tutta quanta rinde braccia e l'ansia ti fa parecchio bella. Veramente? No, sono scendere e forza e non si può fare niente più. Ma Mare, ti prego. 5 minuti, Gennari, 5 minuti per decidere. Palomba, Palomba mia, ti prego scappando, fuggendo da tutti sti fattucchiati, queste streghe di merda. Palomba, Palomba, perché stai ridendo, Palomba? Ma fai schifo! Come? Ma ce l'ha visto un guaracino? No! Con Pascale? Contica! Ma non mi ti faccio... Schifo! Palomba, guarda, che noi musici mi scusate, stai quelli che resti tuo matrimonio. E mamma fai schifo! No, ti prego. E Madonna! Allora, che l'ha fatto quella bella merda? Pascale, guarda, avete visto? L'hanno cagnato. Gallina! Ma che sta succedendo? Paloma, che sta dicendo? Marchese, mentre sta così, la gadittano altre femmine. Lasciatemi, mi facete schifo. Ma Palomma veramente fa? Sì. No, no, basta, basta. Chi sono state colpe grazie per me, per mi far morire più presto. Basta. Mi voglio morire. Voglio morire, voglio morire. Ui, ui! Ma il medico non se ne è già andato! Dottore, ma che sta succedendo? Io non capisco niente, no, no. Voi, io, dico voi me la giocate. A me, e perché? Io vi sto curando. Non mi avete toccato, ma ci che non voglio calmare. Ma questo è il colmo. Ma io no che sta succedendo. Sì. Ma quando cazzo ti guadagnate qua la Ma chi? Io non ci ho visto manca una lira, ho già scacciato pure tu termometro. Ah, è bravo. E si mieti tu. Ecco, ma non so miete chi, eh. Ah. Si mieti tu. Sono miete che. Eh sì. Si capace sarà una femmina. A seconda del male che tiene. Innamorata mia. Non mi vuole più bene. Si capace mi fa tornare bene. E che faccio il ruffiano? L'hanno cagnato l'anima. E come si cagna un'anima? Dove sta la malata? No, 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 lascia perdere. E tanto che appena ti vedi, ti schifo. A me? E perché? Perché schifo tutte quelle che le vanno vicine. Ma vi prego, dottore, tentate a fare questo miracolo. Vi prego. Si chiama Paloma. Sta ancora vestuta a sposa. Sta mezza compare, mezza compare. Parlate lei, me, Gennaro. Facetemi tornare bene. Perché senza essa non cambio più. Non cambio più. Gennari, i 10 minuti sono passati. Decidi. Se mio, sì o no? No. Allora un diavolone ti viene a rangolla con tante curtielle. No, da quando prego, basta, basta. Seras mio. Oh, sai, non posso. Allora. No. Ti prego. Ma no, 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 no. Dimmi tu a due già cominciare. A tu, Eh no. Si t'accira in presto fornisce lo spasso. T'ha già prima torturato. E quando poi non ne può più, allora. T'accira. Che tiene più caro? Oh, sai. Paloma. E allora me l'ha già sfizia sotto all'occhio tuo. Come? No! Fermo, non mi perdi! No! Scusate, Pure tu. come pure io? Ma che vuoi? O termometro. Oh, termometro. Ma qua termometro. O terzo termometro. Ah. Oddio. E pure. Adesso. Puh! Chi si porta a me? Che paese che sto soffrendo così? Grazie. Questo non so zingaro. Sono anima. Gennari, hai visto? Mi sono vendicata. No, no, no. Gennari! Eh. Si è abbracciata a Paloma, si è abbracciata! Chi? Oh, diavolo, si è abbracciata a Paloma! Carogna! Gennari, Gennari, cosa fa presto? Moriamo! No, sto ci facendo l'abbrazzate? Ma che? Cosa sta passando? Ah, io non mi posso muovere! Gennari! Gennari, cosa aspetti? Che non ti ha voluto? Non so, ci sei abbracciato, sta passando, eh? Basta solo che, Gennari! Che la sta spugliando, ci ha lavato me la veste! Approfitta che sto inchiuato! Gennari trase con diavolone! Non so, ci vorrei ci sei l'abbracciato, sta passando, ci ha levato me la veste, La veste, o sottanino, o colpetto! Sta spuzzuliando pure me! Guarda la noi! No, fermatevi, madonna, ma perché? Ehi, ma voi non venite? Qua si fanno i quadri plastici. Dottore, ma il farmacista non me l'ha portata l'ambasciata! No, quale? E iatevi a fanculo! Ma, e vengo. Gennari, i 5 minuti sono passati. Allora, ti sei decisa? Mai! Rastule specchio, secco mazzannaro, coraggio e sole fammela bruciare. Come castagna in due rulane, lo sta arrostendo già senti schiuppare. Secca la coppia quando viene in mente, secca la strada quando voglio amare. Abbrustoluta come una sementa, a capo per farla diventare. Rastule specchio, piglia da sto fuoco, che pure in cuore a me sento papà. Se io fai morire, amore a poco, mi sei dannato per l'eternità. Ma sono sposato! Ah, t'ha sei sposato, eh? E te! Bravo, schifo che sei cresciuto e mo da te, eh? A 13 anni l'ho già avuto! Bravo, e te ne vanti pure! E mo te moglie a te! E te! Ma io non mi merito, tu mi gira così! Gennaro! Vieni a qua, Gennarino! Non mi posso muovere! Oh, non si può muovere! Gennarino, la signora vuole una vasina! No, lo prego! Ci ho posso No, sì? no. Eh? Paloma, perché? Paloma, Paloma, ma sto me merda, non ti faccio schifo! No, tu mi fai schifo! Sono io che me l'ho cresciuto, Gennari! Io sono primo amore e il primo amore non si può scordare! Ma tu chi hai? Ma almeno voi che si danno gente! Ma perché non dicete niente? Oh signore, chi è un padrone sa da rispettare. Ah sì? E va, da tua, da tua! Ma io voglio vendetta! E poi c'è anche tu, che tu io! Ma mi hai liberato, hai capito? Schiommi la sta croce maledetta! Solo tu puoi fare sta carriera! Forza! Forza da tu! Eh? Fammi vedere quanto tu tenti, eh? Forza! Libero! Libero! Eh? Schiovami! Forza! Eh? Bravo! Gennaro! Morta simile io non l'aggio vista mai. A me mi sento la tua sangue rinde e pe. Questi sono delitti che si chiagnano, senza curtiello, Pasca, ma chi è stato assassinato? Ha distrutto la cosa solo più cara. A palomma. Dino in un momento sa che un diavolone l'aveva fatta soia a 13 anni. Chi pure se non teneva la polmonite, aveva morito lo stesso. Lo stesso. Venite, dottore, venite. Tutto. Ho fretta. Andrei. La Madonnina v'accompagna. La Madonnina? Dottore, siete stato liquidato? Ancora no. Ma te pare questo il momento? Con un morto dentro? Scusate. Ma scusate che disgraziato. Dottore, tiene ragione, non è questo momento. Ma come non è questo momento? Io depressa. Devo ripartire. Chi l'è venuta fuori? Da San Pietro a Patierno. Niente di E siete stati anche molto fortunati ad avermi trovato. Siamo stati fortunati. Chi lo povero giovane non voleva morire. Com'è arrivato tutto? Ah, io sono vecchio. Aspettava a me per spirare. Ma non ha parenti qua? Ma guarda che fa parte di tutto. Vorrei che non sono niente da perdere pure oltre. Oh, ma come non ha già niente? E chi l'è morto? Perché mi aveva pagato defunto. Si capisce. Io mi ha mandato a chiamare. Senza espressa volontà. In punto di morte. Chiamate momiere, che chiamate? E voi mi avete mandato a chiamare. E non ha parenti qua. Solo. Siete stati sfortunati. Ascoltate, questa è la prima volta che mi capita una situazione simile. Io mi sono incomodato a venire da San Pietro a Patierno fino a qua. L'ammalato muore e io non sono pagato a visita. È perché quello che aveva pagato. Ero morto, ha già capito. E mo io per essere pavato, all'altro mondo, faccio morire pure io. E voi vi permettete di chiamare un medico da fuori paese? E io posso sapere che quello moriva. Oh, moribondo, ha espresso un residente. E io ho già passato un guai. Ma vedete adesso chiudo a capirai. Danna tribù di zinca. Ma sentite a me, stata papò. No, dottore, aspettate, aspettate, a noi ci servisse un certificato di morte. E un certificato? Voi siete pazzi. Certificato di morte, voi facete fare un medico curante. Chissà se pappate visite, io faccio fare un certificato. Ma scusate, dottore, io l'ho morto ma non voi è morto. E un certificato voi ce l'avete fatto. E se no un municipio non ci manda manco un carro. Un municipio non solo non vi manda un carro, ma fa restare tutto quanto. Pure. Pure, E su, chi era il medico curante? Oh, mi ero curante! Oh, mi ero curante! A chi l'hanno visto un sacco di tuttura? Mi ha chiamato il medico io. Ma almeno gli altri medici hanno avuto la fortuna di trovarlo vivo. Sì, ma manca niente hanno avuto. La verità. E pure non sapevo chi chiamava più e ma si è venuto a chiamare me. Poi su, era rimasto. O responsabile siete voi. Colpevole d'omicidio, che sta già manca, che me ne va a cagare lei. Mamma mia, ma detto, ah, ci te lo sto per carità. Sono zingaro. Perché così aristocratici? Che faccio? Vabbè, da quanti giorni era malato sto giovane? Che malattia teneva? Che morti è morto sto disgraziato? Noi che ne sappiamo. Ma io già sapevo che che già scrivere nel tuo certificato. Pasca, fa sentire il dottore, va piglia una seggia, va. Una seggia? E dove ce ne sta? Ha detto aspettate, via. State lì, sta aspettando. Ha fornuto e soffrì. È stato più sfortunato lo bene che l'avevamo voluto. Non è vero, da tua? Avete sentito quel cadita all'ultimo momento? Da tua, voglio vendetta. Rindo di ieri ci ce la va passata a capo. E dicevo sempre, non siamo più zingara. Paloma mia, me l'ha già sposata, mia moglie. C'è passione che tenevo, vedi, ci pasca. Io vedo. Iate rinto, non lasciate ma moglie sola, la da vestito morto. Iate, pure, per piacere. Ma ti dici pure i scatti? Stanno in due cascioni. Siete rimasti padri della festa. E voi ancora qua state? L'avevamo pregato per fare un certificato di morte. Io mi pensavo che voleva essere pavato. Io? Ma io mi adatto alle consuetudini familiari. Corrito municipio. Dicete che mandassero presso caro. A Gennarino se lo pigliassero stasera stessa. Ma che corro un municipio io? A quest'ora. Se ne parla domani mattina alle 9. Pure! Eppure, pure! Ma tenete sto certificato. È stata babbuna, zinca. Ha cominciato a smontare tempo. Rimane appena se lo portano, se parte. Peggere zingara. Marella, oh. Paloma sta là. Non Vorrei sapere notizie. Chiamalo, va. Allora, vieni qua. Va tu chiagnere, va. Perché? È morta. Palò, scusami tu. Is non mi ha potuto perdonare, ma non fa niente. Perché l'anima soia, con l'anima tua sono un'anima sola. Ancora qua, questo. È una povera disgraziata, mamma. Ha 13 anni.